guys, halo guys, ketemu aku lagi Rival. Kali ini aku bakal ngeprank seperti yang di thumbnail, bro. Jadi ceritanya gini, aku bakal ngeprank temen aku dan aku bakal pura-pura mau bunuh diri gara-gara aku tuh broken home gitu, dan aku pengen ngajak dia kawin lari gara-gara aku nggak tahan dengan semua ini. Semoga dia bisa ditelepon lah, oke? Langsung aja, bro. Bahaya sih ini. Semoga dia gak ketahuan, bro. Dia soalnya was-was banget kalau mau ku prank, prank, prank gitu. Subscribe dulu, subscribe. Di-subscribe dulu, guys. Siap ya? Grogi aku. Halo. Apa? Aku handak curhat nih, Hes. Aku kada handak lah ikam, awas nih maulah video atau apa, kada handak, lawas tuh handam. Video apa pulang? Aku tuh tahu ikam tuh handak maulah video. Itu terus, Mas. Aku was-was, aku was-was. Sedia payung sebelum hujan ibaratkan gitu nah. Iya, kada, kada. Curhat aku. Nih, silahkan, aku dengarkan seperti kau mendengarkan curhatku juga ya. Iya. Kan gini nah. Itu masalah keluarga tapi. Oh, insya Allah bantu. Soalnya berat banget aku handak apa bapandir lawan ikam, tapi kayak apa lah ya, harus kada nyaman hatiku. Silahkan ya, aku kawa aja, aku kada bapandir jua ke orang-orang, baapa aku mandirakan masalah ikam ke orang. Apa tuh? Aku tuh kayak broken home gitu nah. Iya. Apa abahku nih anu apa ngarannya, ada binian lain gitu nah. Terus kayak apa lagi? Ya, jadi di rumah nih ya kayak bertengkar gitu nah. Wah, karena ya. Tiap hari. Ih, tiap hari. Kada anu aku, apa? Kada apa lah ngarannya tuh. Aku ngerti, aku ngerti. Pasti ikam tuh muak lo gitu nah, tiap hari mendengar mama abah ikam tuh bakalahi, suah lah ikam gitu nah, bapandir baik-baik lawan kuitan ikam badua gitu. Tahan aku. Kayak apa lah? Oke, amun boleh tahu biniannya tuh gadis warung kah atau kayak apa? Lain, kayak janda gitu nah. Bah, sesuai amun janda nih ngalih ai. Hes. Tahan aku, kayak handak bunuh diri aku. Eh, jangan, kada boleh. Apa lagi kada tahan aku. Iya, aku tahu. Ya, di rumah tuh kayak ngalih. Iya, aku tahu. Jarku, amun setiap orang broken home tuh pasti kayak apa yu lah, sakit kaytu nah pikiran, dangar kuitan kalu bakalahi tarus. Ya, aku takun pang, keluar ikam berapa bersaudara garang? Aku tiga bersaudara, aku anak pertama. Nah, ikam yang paling ganal sudah dewasa ibaratkan, pandiri mama ikam ja dulu. Kada tahan aku, aku handak bunuh diri aja gin, ngalih. Eh, kayak kada boleh itu. Ya kayak apa udah, aku pasrah dah aku nih. Jangan, bunuh diri itu kan dosa, kan tahu lo kayak apa bunuh diri dosa, coy, jaka ikam tahu di Ikam pang handak bunuh diri lo semalam. Eh, kada boleh gitu nah. Kayak apa, aku banyak pikiran dah. Aku broken home, kamu nih kada tahu ah. Iya, iya, aku ngerti. Tiap masalah itu pasti ada jalannya, Pak. Intinya kayak ini ja. Amun abah ikam kada di rumah tuh, nah, pandiri mama baik-baik. Sekira kayak apa yu lah. Jangan ada lagi tuh nah bakalahi di rumah, kasihan ading ikam sama pendangar melihat, bujuran. Ah, kayak apa leh? Aku handak tulak aja nah dari rumah. Ikam mau ini di mana garang? Ikam mau ini di mana? Rumah kawanku. Eh, kada ngekos kah ikam? Kada. Kayak apa leh? Mun bunuh diri tuh kayak sudah kada bisi beban lagi itu nah pasti. Ikam kada bisi beban di dunia, tapi bisi beban di akhirat, ikam nanggung berapa dosa. Meskipun seberat apapun, Kin memberi masalah melebihi kemampuan. Ikam pang, handak bunuh diri lo semalam. Handak bunuh diri lo. Siapa? Ikam. Iya, makanya aku berpikir, jika kawanku kada menasehati aku, kada bakal aku hidup sampai wahini. Aku tiap malam tuh kadang-kadang nangis jua, tahu lah, Val ai. Mikirakan. Aku ini nangis ai tiap malam tuh. Ah, kada tahan aku udah. Ya itu pang jadi jalan satu-satunya pertama kali gitu nah. Pandiri mama dulu baik-baik. Hanyar-hanyar aja kah sidin kaitu, maaf banar aku betakun nah. Sudah lawas pang. Kira-kira berapa bulan gitu? Tahun? Oh, berapa bulan? Terus. Handak bunuh diri aja gini nah. Astaga, jangan nah, Val nah, jangan. Kayak apa lagi beban, banyak pikiran aku. Kan aku sudah kupadahi, Tuhan tuh kada bakal memberi masalah seberat apapun. Aku handak tulak mulai rumah, kayak apa lah? Kada, kini ja, ikam cari gawian daerah Banjarmasin ni nah. Iya. Apa kada di mana gitu, intinya ya cari gawian lah, sekira kawa menghidupi ikam dulu. Iya. Ikam sementara ini mun handak guring tuh ya umpat kawan ja dulu, padah sebujurnya. Kayaknya aku ada rencana handak anu nih, nyuntan. Eh, itu nih. Kenapa? Supaya kawa ke Banjar sana. Eh, kan kada anu loh, kada pasti jua dapat pekerjaan langsung loh. Bingung tuh lah aku. Jar kalau kayak itu ja, amun abah ikam kada di rumah, ya kayak itu lah. Pandiri mama ikam baik-baik berdua bapandir. Maksudnya berempat sama bapakmu. Ikam nih tahu aku lagi ngalih ini tahu. Iya, aku selalu sambil menghibur ikam jua, coy. Woi, woi. Kada pas tapi. Iya, iya, kada minta maaf nah, aku serba salah. Ah, kayak apa leh? Kayak apa mun aku nyuntan lo, abis itu langsung baik tulak ke Banjar aku. Eh, lu kira maling. Kalau ketahuan orang nggak dipukulin, ha? Ya, jangan sampai ketahuan lah. Eh, ikam tuh mikir pang dosa, coy. Ya Allah, ya Robbi, Rifa. Jangan sampai senekat itu tuh, nah, Rifa. Kada boleh. Ingat, Rifa, mama abah ikam. Aduh. Kamu ada duit lah? Aku kada bisi duit jua. Aku tahu ja aku semalam mencari ulih ikam. Lah, bunuh diri aja gini, itu ngalih banar hidup. Ya Allah, jangan bangkit ah, jangan ya Nina. Aku nih kada mau sampai kawanku ngelakuakan itu. Jangan sampai. Aku bingung udah ini. Jangan nyerah kayak itu nah, meskipun tuh pasti berat masalahnya tuh. Mulai ikam kada tahan di rumah, aku tahu tuh, aku tahu berataan mun masalah broken home nih. Ah, kayak apa leh? Bingung aku. Ikam sembahyang, sholat tahajud, minta petunjuk dari Allah. Ikam pang sembahyang jua kah? Ya aku ada masalah selalu sembahyang. Ya kalau aku kada halangan ya aku sembahyang. Amun aku halangannya tuh kada sembahyang, aneh kami. Aku nih kayak ini putus asa gitu nah. Makanya jarku sembahyang tahajud, jar abahku tuh mun ada masalah atau ada apalah. Ya ikam bawa sembahyang lah, ikam keluh kesahkan kepada Allah, jangan kayak itu lah, jangan pikirin ikam tuh handak bunuh diri gitu nah. Dewasa pang Rifa, ikam tuh udah ganal loh, gitu nah. Aku handak bawa ikam nah. Maksudnya? Handak bawa ikam kawin lari, hakun lah. Lucu ngakak. Aku tadi itu bergaya aja. Aku gasan menghibur diri ja, sunyi banar HP. Aku handak bawa ikam kawin lari bujuran. Aku lah, Iya. Aku putus asa deh ini. Ih, sulit kawan. Ah, ikam ja hanyar kenal denganku. Mantanku nang menggantung aku sebulan semalam ja aku tolak. Apalagi ikam nang hanyar kenal lawan aku, Rival. Kita kan bisa kenalan dulu. Eh, siap, bosku. Eh, Pak, aku udah pusing. Ya pusing, bawa sholat, biar kula. Aku handak bawa ikam, hakun lah? Enggak ah, kada bisa gin lah, aku sebagai kawan nih harus baik, kada boleh kada baik. Mau kawin lari mantan-mantan ikam dah. Kamu tawa tarus. Sorry, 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 sorry. Mau sembahyang ja dulu, minta petunjuk dari Allah. Aku bunuh diri aja gin malam ini. Ngalih aku. Aku udah aku pikir-pikir bulat dah ini. Jangan gitu, Rival. Udah, ikam diam aja, diam aja. Ah, maaf lah semuanya kalau aku ada salah sama kamu. Maaf lah. Misalkan ada salah lawan ikam, aku minta maaf. Ih, cara ikam dah aku, ya kamu jua. Ya udah, ya udah, udah kalau gitu. Maaf. Maaf kalau aku ngeprank. Bangke. Aku kada ikhlas, kada ridho. Aduh. Aduh. Gimana, maaf lah, maaf. Aku kada handak lagi bakawan ikam. Nah, ikam gitu loh. Eh, mun handak ngeprank wadah orang tuh jangan wadahku, kampret. Ya aku kan nggak tahu habis orang ini. Habis orang, makanya cari temen tuh luas-luasin dong. Ya makanya, ya makanya kamu ini udah temen. Eh, temen, temen, temen. Orang tuh prank mantan-mantan ikam. Jangan aku kawan ikam tahu lah. Ih, kampretnya ikam nih. Gimana? Seru kan? Aku bakal bikin video kayak gini lagi. Kalau kalian suka, silahkan like, komen, dan juga subscribe. Subscribe lah, ya, subscribe. Stay hungry, stay foolish, and bye.